Selamat lemai sereta selamat begulai sejalai dalam gempuru sembahyang online lemai ti keterubah. Tema gempuru kitai sepanjai tujuh lemai tu iya nya Kunchi Pengarap. Lemai tu begulai enggau aku Shemi anak Daud deka ngiring program kitai. Dalam pengelama tujuh lemai tu, kitai deka begulai ba tiap lemai berengkah jam 7:30 minit lemai nyentuk ke 8:10 minit lemai. Tau share video tu ngagai orang bukai nengah Facebook nuan ngambika mayuh agi orang nemu sereta diberekat nengah program tu. Kena kitai mungkal pengawa sembahyang kitai lemai tu, kitai ngangauka bala pengiring lagu kitai iya nya Doris Ngerembang enggau Roselyn Henry ti deka ngiring kitai muji Tuhan. Puji Tuhan kitai udah ngemesaika nama Tuhan ngena leka lagu ti manah bendar. Diatu aku ngangauka Jonathan anak Ajing deka besampika kitai semua. O Tuhan Apai kami diau di menua surga, kami puji ke nama Nuan lalu ngemesai ke nama Nuan lemai tu Tuhan. Laban kami begaga ati laban deka ninga ke jaku Nuan ari Kitab Tuchi ke ke dibai oleh Pastor Jugri Telegi Tuhan. Lalu pia mega Tuhan ku besampi awakka semua peninga iya ke ninga ajar ari Bup Kudus iya ke dibai oleh Pastor Jugri Legi Tuhan awakka nya beberkat ngagai semua kami iya ke ninga, iya ke mending, iya ke bisi enggau dalam program tu Tuhan. Lalu pia mega Tuhan ku besampi minta nuan berkat semua iya ke ninga, iya ke nemu program tu awakka roh tuchi nuan masuk dalam runding ati kami siku-siku Tuhan ambi semua utai ke diajar pastor tu legi ari bup kudus nya mansang dalam pengarap kami. Tegap ke meh pengarap semua kami anggota gerija Tuhan. Dinga sampi kami. Semua tu serah dalam nama Tuhan Jesus selamat kami. Amin. Tu meh timpuh ti dianti kitai, iya nya kitai deka mendingka Berita Manah ti deka dikenataika Pastor Jugri Gelu. Tajuk khotbah ti deka dikenataika iya nya Pelasar Pengarap. Anang ngelimpang diri ke bukai sebedau abis pengawa sembahyang kitai lemai tu. Selamat betemu baru bala menyadi alam Tuhan. Kitai sigi nembiak Allah Taala iya ke mai kitai bulih berkat bulih pengawa ti manah ari Allah Taala ba alam pengidup kitai. Nyadi iya ke lemai tu aku Pastor Jogri deka mai kitai ninga jaku Allah Taala iya nya batang pelajar kitai iya ke lemai tu Pelasar pengarap. Empai kitai ngerandauka iya nya enggau silik agi, aram kitai besampi. Aku ngulu kita alam sampi. Aram kitai besampi. Petara Apai kami ba menua serega, terima kasih ke Nuan Allah Taala laban Nuan udah meri pengidup ti manah lebih agi peluang ungkup kami datai lebih agi ninga jaku randau Jaku tangkan ari nuan ke sehari tu awakka iya nya kami bulih berkat mai pengidup kami meruan enggau nuan ba dunya tu. Laban kami nyerah sampi tu alam nama Jesus Juruselamat kami. Amen. Menyadi alam Tuhan sekali da agi aku uhh meri terima kasih ngagai bala kita laban kita milih nitih siaran kami ke lemai tu. Nyadi ke Sehari tu batang pelajar kitai iya nya pelasar pengarap. Nyadi ba alam dunya ba dunya iya ke diatu kitai meda semua pengarap bisi nama? Bisi pelasar pengarap iya empu. Semak jaku iya nya pengarap menyadi kitai orang Hindu, pengarap menyadi kitai bala Buddhist, baka nya ga pengarap menyadi kitai orang Selam, baka nya ga enggau kitai agama Kristian. Nyadi semua kitai ba dunya tu bisi nama? Bisi pelasar pengarap kitai empu. Nyadi iya ke dirandau kitai iya ke sehari tu iya nya pelasar pengarap kitai orang Kristian. Nyadi, nama batang tauka nama pelasar pengarap kitai orang Kristian? Tu utai tu enda tau enda nama? Ditanyaka kitai empu. Enda tau enda ditemuka kitai empu ba pengidup kitai. Laban kitai tu enda ulih kitai semina bebajuka orang Kristian aja. Reti iya nya kitai nama aja orang Kristian tang pengidup pendiau kitai ukai orang Kristian. Lebih agi kitai enda tau enda nemu lalu kitai berunding agi ba alam pengidup kitai nyadi orang Kristian ke bekeni kitai. Pelasar pengarap iya ke bekeni iya ke ulih dibai ke kitai ba alam pengidup bala menyadi kitai iya ke empai nemu jaku Allah Taala. Nyadi bala menyadi alam Tuhan, iya nya patut dibai kitai pelasar pengarap tu patut iya ke nyadi chuntuh teladan, nyadi iya ke pengidup meruan, iya ke ba alam pengidup kitai enggau menyadi kitai iya ke bukai, iya ke empai nemu jaku Allah Taala ba dunya tu. Laban nama kebuah kitai enda tau enda ngerundingka pelasar pengarap tu tadi? Laban iya nya bebaik ke kitai mai kitai ngerundingka siapa Allah Taala ba alam pengidup kitai, ngenangka Allah Taala ba alam pengidup kitai, dini kitai ngengkahka Allah Taala ba alam pengidup kitai. Nyadi ari tu tadi iya nya tanya iya ke patut ditanyaka kitai tauka utai diperundingka kitai iya nya pelasar pengarap Allah Taala ti penengkebang. Laban Allah Taala ke engkebang langit enggau dunya. Iya kedua iya nya pelasar pengarap ari Bup Kudus. Laban Bup Kudus nya meh bup iya ke enda tau enda dikarapka kitai. Kitai enda ulih manggai pengarap kitai ba bup iya ke bukai. Sigi nemu meh kitai bup rohani nya ulih dikarapka kitai tang enti kitai macha buku sains, macha buku tu nya lalu nya diambika kitai nyadi ke batang pengarap nya kadang-kadang ari nya pengarap kitai nama nadai standard. Nadai bepanggai ba Bup Kudus. Nya alai, pelasar pengarap enda tau enda ari Bup Kudus baka nya ga ari pengidup Jesus empu. Iya nya Anak Allah Taala, iya ke nurun ari menua serega, iya ke meri ke kitai nunjukka chuntuh teladan iya ke manah. Iya nya patut di nama pelasar pengarap ke kitai. Laban kitai enda ulih ngarap ke orang iya ke semina ba dunya tu aja. Tang kitai nemu Jesus iya nya Anak Allah Taala nurun ari menua serega datai ba dunya tu, iya nya madah nusi ngagai kitai nama? Berita Injil ti manah bekeni batang pengarap, pelasar pengarap iya ke enda tau enda dikena ke kitai ba dunya tu. Nya alai bala menyadi alam Tuhan, pelasar pengarap Allah Taala ti penengkebang. Nama kebuah iya munyi nya? Laban Allah Taala iya ke ngaga langit enggau dunya. Kitai enda patut nyembahka orang bukai, laban iya ke patut disembahka kitai iya nya Allah Taala ti nengkebang langit enggau dunya. Laban Allah Taala ti meri nama? Pengidup ngagai kitai. Laban utai ba dunya tu semua iya ke digaga Allah Taala empu. Ari mulut Allah Taala empu, ari nyawa Allah Taala empu nyebut utai semua utai nyadi. Baka nya iya lalu ngaga kitai mensia enggau jari iya empu. Ukai semina nya aja, Allah Taala meri enseput pengidup ngagai kitai mensia. Nyadi, ba pengidup kitai, kitai enda tau enda ngengkahka Allah Taala nyadika pelasar pengarap kitai ba alam pengidup kitai. Bala menyadi alam Tuhan. Nyadi cherita tu tadi ukai iya ke ditampung kitai, ukai iya ke didinga kitai ensera kitai enda. Tang utai tu tadi dipeda kitai ari nama? Ari Bup Kudus. Laban Bup Kudus tu meh utai iya ke mai kitai bulih pengidup ti meruan. Ari Bup Kudus tu meh utai ke patut silik agi. Dipedaka kitai. Nya alai, jerita iya ke enda tau enda dikarapka kitai ukai kitai enda arapka jaku mensia tang kitai enda tau enda arapka jaku ari Bup Kudus. Laban nama kebuah jerita ari Bup Kudus nya enda tau enda dipedaka kitai? Laban jerita ari mensia tu tadi kadang-kadang ditambah kitai kuah, ditambah kitai tu tadi ai iya semua ngambi iya nya nyamai didinga. Ngambika iya nya kitai ketawa ngambi iya nya bisi logik. Kadang-kadang ditampung kitai ari siku ngagai siku ngagai siku. Utai ke dalam iya nya tadi batang pelajar, batang pengarap tauka batang utai ke amamai ba alam jerita nya tadi udah lari. Tang enti kitai mulaika diri ngagai Bup Kudus iya nya segi dia. Nadai ulih ditambah, nadai ulih dikurangka kitai, tang Bup Kudus nya segi jerita iya ke tau ngeringka pelasar pengarap kitai mensia ba dunya tu. Bala menyadi alam Tuhan, Bup Kudus ukai semina buku jerita kelia tang iya nya mai ke kitai bisi utai ke dikarapka dudi hari ila. Laban nama kebuah ba buku Pemungkal bagi satu ayat 26 iya madah munyi tu, Diatu kitai deka ngaga mensia sebaka enggau gamal kitai empu. Ari ni jaku tu? Tu jaku Allah Taala empu. Bala sida betiga nya tu tadi iya nya bejaku aram meh kitai ngaga mensia baka gamal kitai empu. Reti iya nya Allah Taala Trinitas tu tadi iya nya orang ke ngaga kitai mensia. Orang ke ngepun pengidup ti meruan. Tu mih batang pelasar pengarap iya ke diberi Bup Kudus ngagai kitai iya nya ba buku Pemungkal bagi satu ayat 26. Ngelimpah ari nya tadi Allah Taala mih batang pengidup kitai mensia. Iya ketiga Allah Taala nya mih pun semua utai ba dunya tu. Ukai iya nya jerita tu tadi ditusi ari mulut siku ngagai siku enda. Tang iya nya ba alam Bup Kudus madah ngagai kitai. Nyadi menyadi alam Tuhan, iya ke sehari tu kitai enda tau enda berunding. Bekeni kitai ngambika pelasar pengidup tu tadi bulih pengidup ti meruan ba alam pengidup kitai. Chunto, ba alam Jesus. Laban nama kebuah kitai enda tau enda bekejang ari Jesus empu? Laban Jesus nya meh Allah Taala iya ke enggau engkebang langit enggau dunya ngelimpah ari Allah Taala Apai enggau Allah Taala Roh Alkudus. Nyadi menyadi alam Tuhan enti kitai meda ba buku John bagi tiga ayat 16 tu ayat iya ke suah didinga ke kitai diperunding ke kitai enda tau enda diengkah ke kitai ba alam pengidup kitai empu. Ayat iya munyi tu. Laban Allah Taala udah balat rindu ke dunya, nya kebuah Iya meri Anak Tunggal Iya, awakka genap iku orang ti arap ke Iya enda mati, tang tau bulih pengidup ti meruan. Nyadi enti ayat nya munyi nya, siapa Jesus nya? Ulihka kitai ke ngengkahka pelasar pengarap kitai ba Jesus? Ulih, laban nama kebuah? Laban Allah Taala Apai penyinu Iya amat besai nya alai Iya meri siapa? Anak Iya empu ungkup kitai mensia. Iya kedua, ari nya tadi meh kitai bulih pengidup ti meruan. Laban sebedau nya kitai nemu maya Adam enggau Hawa mati kitai tu enda ulih bulih pengidup ti meruan agi. Kitai tu mati iya ke batang ke amat. Tang ulih Jesus mati ba kayu regang kitai bulih pengidup ti meruan. Bala menyadi alam Tuhan, nya alai kayu regang endur Jesus nya mati beguna amat ungkup kitai, besai kuasa, besai reti iya ba alam pengidup kitai. Ba alam satu Korin bagi satu ayat 30 munyi tu, Besaum enggau Jesus, kitai nyadi nembiak Allah Taala ti kudus lalu ditebus. Tu ringkasan iya. Nyadi enti kitai meda nama kebuah iya munyi tu, laban kitai enda tau enda besaum, laban Jesus nya meh orang ke nama Allah Taala iya ke mati ba kayu regang nebuska dosa kita enggau aku. Ngambika kitai tu bela bulih penguntung, ngambika kitai tu bela bulih nama? Bulih berkat, bulih pengidup ti meruan ari Allah Taala. Mati Jesus ba kayu regang iya nya ketegal iya nya meh Anak Allah Taala. Kedua, Jesus nyerah enseput iya ngagai Allah Taala Apai maya iya mati ba kayu regang. Reti iya nya, iya nunjukka iya nya ukai mensia, ukai nabi tang iya nya siapa? Allah Taala empu, Anak Allah Taala empu, iya ke nyelamat kita enggau aku. Iya ketiga, Ukai semina nya aja, ukai mata orang aja meda, tang ba buku Luke bagi 23 ayat 47, sedadu Rome maya nya siku, iya nyebut nama munyi tu, Iya tu endang orang ti lurus. Kita ninga jaku pansut Nyawa iya ke pansut ari sedadu orang Rome. Iya madah, Iya tu endang orang ti lurus. Baka ni bala kita enggau aku? Kita ka ngambi Jesus orang ti lurus? Ukai semina lurus aja, tang iya nya meh Anak Allah Taala genselan ke dosa kita enggau aku. Bala menyadi alam Tuhan, tu mih utai ke patut dikarapka kitai. Ukai semina kitai meda ari Jesus, aram kitai meda ari orang iya keterubah dikangau Allah Taala iya ke kaul iya manah enggau Allah Taala, pelasar pengarap iya enggau Allah Taala baka ni. Aram kitai meda Enok. Ba buku Pemungkal bagi lima ayat 21, pelasar pengarap Enok chukup manah ungkup kita meda. Ari ni Enok bulih pelasar pengarap ti manah enggau Allah Taala? Laban Enok iya nya orang ketujuh peturun ari Adam. Nombor dua, umur Enok 65 taun, iya bisi anak nama iya Metuselah. Lalu Enok bejalai enggau Allah Taala sekumbang 300 taun, udah nya ba umur Enok maya nya 365 taun Enok lesap. Nama? Laban iya bekempit bejalai enggau Allah Taala, lalu Allah Taala ngambi iya. Nyadi, bala menyadi alam Tuhan, pelajar iya ke ulih diambi kitai ari Enok, iya nya, baka ni dunya zaman Enok kelia. Ba diperagamka kitai manah ke jai. Tentu maya nya zaman Enok bisi penyai mega. Laban nama kebuah? Laban udah Adam enggau Hawa bulih anak Kain enggau Abel, kitai meda ba buku Pemungkal lalu Kain munuh Abel. Bisi nama? Bisi munuh pangan diri udah nyadi. Bisi begedi ati ke pangan diri udah nyadi. Bisi nama? Angkun ke diri udah nyadi. Nya alai bala menyadi alam Tuhan, mensia maya nya pen udah jai. Nyadi maya nya. Enok meri ke kitai nama? Pelasar pengarap iya ke tau dipelajarka kitai, tau dititihka kitai ba dunya tu. Laban nama kebuah? Tu meh batang pelajar iya ke tau dikarapka kitai. Aram kitai meda ukai semina ari Jesus, ukai semina kitai meda ari Enok aja tang ari Noah. Ba buku Pemungkal bagi enam ayat lapan, iya madah munyi tu, Tang taja pia Tuhan rindu bendar ke Noah. Kitai meda enti ba ayat tu iya madah Tuhan rindu bendar ke Noah. Tuhan nadai rindu ke orang bukai? Rindu. Tuhan sayau ke orang bukai? Sayau. Tang nama iya rindu ke Noah? Laban Noah maya nya dipadah ba ayat nya, ba alam ayat-ayat iya ke bukai nya madah nama? Noah nya meh orang ke lurus ba mua Allah Taala. Orang ke nangi Allah Taala ba alam pengidup. Orang ke taluk alam pengidup iya ba Allah Taala. Reti iya nya, Baka ni Noah nya? Orang ke lurus? Orang ke taluk? Orang ke nangika Allah Taala? Amai. Nama kebuah iya taluk? Nama kebuah iya nangi? Nama kebuah iya lurus? Laban iya ngembuanka nama? Pelasar pengarap ba Allah Taala. Reti iya nya, ba pengidup Noah pen, orang maya nya kelalu jai, udu jai ba alam pengidup bala sida nya. Nya alai batang pelajar pelasar pengarap iya ke tau diambi kitai ari Noah tu tadi iya nya nama? Iya ke keterubah. Laban nama kebuah ba alam buku Pemungkal bagi enam ayat lima datai ba ayat enam iya madah munyi tu. Lalu pia mega ati sida seruran deka ngereja penyalah. Dia Tuhan ngesal bendar ati ensepi diri udah ngaga mensia lalu ngatur sida diau dalam dunya. Bala menyadi alam Tuhan, ngesal Allah Taala ditu ngesal. Laban nama kebuah? Laban mensia maya nya udu jai, kelalu jai. Nyadi, amat pen iya baka nya, tang Allah Taala bisi pemanah ga. Laban Iya deka nama? Deka ngatur dunya kitai tu sekali da agi. Laban ari nya, Iya meda siapa? Noah lurus ba alam pengidup. Nangi ke Allah Taala ba alam pengidup. Nama kebuah? Laban iya nya ngambi Allah Taala laban iya bisi pelasar pengarap ba Allah Taala. Nya alai iya nitih Allah Taala ba alam pengidup iya. Bala menyadi alam Tuhan, nya jerita kitai tadi ba buku nama? Buku Penyanggup Lama. Kitai madah oh uhh iya nya jerita ari Penyanggup Lama. Bah. Kitai meda ba Penyanggup Baru. Pelasar pengarap ari Peter enggau John ba Penyanggup Baru. Tu anak murid Jesus empu. Uhh. Kitai meda cherita iya nya ba Kekeja Rasul bagi tiga ayat enam munyi tu. Ko Peter bejaku enggau iya, Siapa iya tu? Iya nya orang ke timpang pendiau iya ke duduk ba gate iya ke tama ngagai kota Jerusalem. Iya duduk dia. Tang Peter lalu mansang kia lalu iya madah, Ko Peter bejaku enggau iya, Aku nadai duit mimit, tang aku meri nuan utai ti dikemisi ke aku. Dalam nama Jesus Kristus ari Nasaret, aku ngasuh nuan bejalai. Nya dikemisi ke Peter enggau John maya nya. Nya ke pelasar pengarap iya ke ari Peter enggau John. Nama iya nya? Iya nya kuasa iya ke diberi Jesus ngagai bala anak murid iya empu ukai semina ungkup Peter enggau John. Tang dia kitai meda pelasar pengarap. Pelasar pengarap iya ke diberi Jesus ngagau ngagai John enggau Peter tu tadi nama? Kuasa ngena nama Jesus ngeraika orang sakit. Mai kitai mensia meda Jesus nya meh Allah Taala pengidup ba alam pengidup kitai. Ukai semina Jesus ulih ngerai orang ari penyakit, Tang Jesus ulih ngerai orang ari dosa, ngampun kitai mensia ari dosa. Ari ni nya tu tadi? Ari chuntuh teladan iya ke diberi. John enggau Peter ba alam pengidup. Reti iya nya bala menyadi alam Tuhan, dia kitai bulih pengidup ti meruan dudi hari ila ba menua serega. Tang diatu kitai enda tau enda bisi pengarap, bisi pelasar pengarap iya ke enda tau enda dikembuanka kitai ba dunya tu. Nya alai enti baka nya kitai madah, oh mimit aja. Tu aku nusi ga baru, pelasar pengarap ari Rasul Paul. Laban nama kebuah Rasul Paul tu orang iya ke chukup jai ba alam pengidup iya. Empai iya nyadi orang Kristian, nama iya keterubah iya nya Saul. Nyadi enti baka nya, jerita iya nya maya iya deka nama munas orang ke bisi pengarap ba Jesus ba menua Damaskus. Iya nya ba Kereja Rasul bagi semilan ayat lima enggau enam. Iya nya munyi tu, Siapa nuan Tuhan? Tu Saul yakin nanya. Laban iya rebah, laban iya labuh ari kuda iya nya tu tadi, lalu iya nanya, Siapa nuan Tuhan? Ko iya nanya. Aku tu Jesus orang di dikeduanka nuan. Ko munyi nyawa nya. Tang angkat lalu mansang ke dalam nengeri ti endur nuan deka dipadah ke pasal utai ti enda tau enda digaga nuan. Tu jaku randau Paul enggau siapa? Saul enggau Jesus. Bala menyadi alam Tuhan, ni utai ke dikarapka kitai? Bekeni pelasar pengarap nuan enggau aku? Bekeni pengarap kitai semua? Dini kitai ngengkah pelasar pengarap kitai? Ari chuntuh-chuntuh iya ke dibai aku nya tadi, iya nya chukup manah ungkup kitai bisi pelasar pengarap ba Allah Taala ba alam pengidup kitai. Ari jerita nembiak Allah Taala iya ke iya ke taluk ba Allah Taala ba alam pengidup iya. Nya alai ari nama iya Saul ditukai ngagai Paul. Nya alai Paul orang manah ke jai ba mua iya empu. Enti ba mua rasul Saul ba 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 nama tu tadi uhh Saul tu tadi iya nya chukup manah meh iya ba mua iya empu tang ba mua Allah Taala empai iya uhh ditukar ke Allah Taala pejalai iya ba menua Damaskus Saul tu tadi orang iya ke chukup jai. Nama kebuah iya chukup jai? Iya munuh orang, iya merinsa orang ke nitih jaku Allah Taala. Bala kita enggau aku, dini kitai ke ngengkah pelasar pengarap kitai? Nama pelasar pengarap iya ke tau diambi kitai ari Rasul Paul? Iya keterubah, nadai semina Rasul Paul ninga nyawa aja ba alam pengidup iya, laban ulih saksi bala iya ke enggau iya, iya ninga nyawa nya. Siapa nawa nyawa iya ke ngangau Rasul Paul tu tadi? Iya nya Jesus empu. Jesus rindu enggau Paul. Laban nama kebuah? Ari nya tadi maya iya rebah maya uhh iya ngasuh Rasul Paul tu ngagai siti menua lalu iya dia iya berubat enggau Ananias. Dia iya bulih enchelak dia iya lalu nyadi saksi ke Allah Taala iya ke chukup manah. Laban nama kebuah iya ninga, tang ukai iya semina ninga, tang iya ninga, iya nitih, lalu iya senurut mega, nama? Senurut enggau jaku Allah Taala ba alam pengidup kia. Utai ke ka ditanya aku, baka ni kita enggau aku? Bisi kitai ngembuanka pelasar pengarap ba alam pengidup kitai? Baka ni pelasar pengarap iya ke tau dititih didingaka kitai ba alam pengidup kitai? Bala menyadi alam Tuhan, pelasar pengarap patut bisi ba alam pengidup kitai. Laban nama kebuah? Laban pelasar pengarap tu meh utai iya ke patut ba alam pengidup kitai. Ukai semina ba nyawa kitai tu aja, tang iya patut bisi. Ba alam pengawa iya ke dikerejaka kitai ninting hari. Ukai semina ba runding kitai aja, tang iya nya ba alam pengidup kitai iya ke ulih dipeda orang bukai. Ukai semina pelasar pengarap tu tadi semina kitai betabuh aja baka orang ke ngajat enda, tang kitai enda tau enda betabuh enggau ngajat sekali. Ukai semina kitai betabuh ngajar nemu ngajar orang tang ulah kitai nya enda seruran enggau jaku iya ke pansut ari nyawa kitai. Tu tusah amat. Tang kitai bala menyadi enda tau enda nama nyadi pengajar tang kitai patut gawa sekali nunjuk chuntuh teladan iya ke manah amat ba alam pengidup kitai. Nya alai bala menyadi alam Tuhan, awakka jaku lalau jaku tangkan iya ke didinga kitai ngenangka pelasar pengarap iya ke lemai tu mai kitai sama-sama bulih berekat, bulih pengidup ti meruan, bulih penguntung kaul ti manah enggau Allah Taala. Lebih agi ngengkahka Allah Taala dulu ba alam pengidup kitai ngambi Jesus nyadi Petara iya ke ulih nyelamatka kitai dudi hari ila. Petara merkat kita semua. Puji Tuhan, kitai udah mendingka Berita Manah ti udah dikenataika Pastor Jegeri Gelu ngagai kitai. Awakka semua leka ajar ti manah nya seruran nyadika bekal dalam pengidup kitai di dunya tu. Kena nutu gempuru sembahyang kitai lemai tu, kitai ngangauka bala pengiring lagu kitai ngambika ngulu kitai muji Tuhan. Nampungka nya, Pastor Jugeri Gelu deka besampi nutup gempuru sembahyang kitai lemai tu. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami ba menua serega, terima kasih ke Nuan laban Nuan chukup manah ibuhka kami lalu mai kami bulih pengidup ti meruan ari jaku lalau jaku tangkan iya ke didinga kami ngenangka pelasar pengarap. Awak ke jaku lalau jaku tangkan tu nyemak ke kami mai kami semak agi enggau Allah Taala ba dunya tu. Terima kasih Allah Taala laban kami nyerah sampi kami tu alam nama Jesus Juruselamat kami. Amen. Betemu baru kitai lemai pegila ba jam ke sama. Tajuk kitai lemai pegila iya nya Pengarap Mai Pengerindu ti deka dikenataika Pastor Andrew Ganya. Selamat malam, Tuhan merekat semua kitai.